davno. Svijet je bio čaroban. Ali vremena se mijenjaju. Jutro! Jutro! Ej ti, nazad na posao! Bok, mama! Dosta, fuj, prestani! Prestani! Oprosti, nisam mi stigla prošetati. Zločesti zmaj, nazad u brlog. Od tvoraca priče o igračkama, izbavitelja i Koka i velike tajne. Hajde, dragi brate, ususret sudbini! Ma dobro, evo me! Ha, vidim, ponio si gorivo za našu avanturu! Ne, to je smeće za kantu. A ti je nisi zatvorio! Iš! Brišite odavde! Makite se! Fuj! Grozno! Fuj! Jednorozi! Naprijed! Krećemo u veliku i veličanstvenu potragu! Nije to potraga. To je samo brz i čudan poslić. Potraga je 100%! Pristiže uskoro.